Chini tini family phaijak buisuni belai mani bagwi. Nani derok phaijak. Facebook, Facebook ni rang mankhe buisuni saro jang mai. Hwnkhe bubagra, hwnkhe bachwi, misti bangna naio, hwnkhe dada. Chini phaijak berainani bagwi naidi. Mama tita. Aya. Ade. Nukha momo. Nukha, bo vlogger se obono follow khaidi kintu. Momo ni bo like rwdi, comment khaidi, subscribe khaidi joto. Rang manai jar Facebook ni. Emkhe nanai. Emkhe mamu thujak. Bo khe vlog wngya kho. Chong. Yang naidi. Chini family rok. Yang khe kaisa YouTuber phai tongkha, aro kaisa. Joma. Mo khe ani kumui song, borok khe pak gari tongkha. Chana bai ready. Tini ni bagwi. Yang masa nai gra, bai khe video khai tongo. Bula, bula khe mamung thonglai, thonglai se. Ai, naidi. Ang khai sob se. Mata ekta. Pura ekta chui. Isu bai se salai tongo bo. Ang khe mamu misti chai tongo naidi. To sana mamu? Misti. O thok de. Da, da chai phunlai. Chai phunna nangsi na? Da. Thok. Kisa khalo khalo koi sadwa. Ye. Wah, ekdom fantastic. Ani khe? Ani khe dapa nang nai di. Agini culture. Okay. Agini culture. Ena, ena, ena. Thok de. Mamani bahana rok, emo bo, emo khe mamani tolani, emo khe momo, emo khe baba gara chini. Aro rok no thana. Thana. Oi dada dai phai daya. Eda khe, emo khe bachoi, dada khe mayu. Special guest ni bagwi bai tini. Master Chief, Master Chief. Naini dani moi, pura duita duita songo. Wow. Pura tasty naini di. Ye, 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 omo khe desi tok. Wow. Omo khe takhum. Wah. Dada tini special khe moi songo naini. Thok de khe naini. Sabakra khe jotono. Dada dai, boboi. Dada. Finally, paikha chini vlog khaimani. Because ek loge khe mai masa laimani bagwi naidi. Oh, bini, oh, mamu, bini vlog rok nui mankha no, jorani vlog hinwi kaisa tongo. Hingke. Omo khe nwnwi gara. Bini pore khe yang nwnwi. Bini pore khe yang nwnwi. Bo khe mamu. Hingke nwnwi ni husband khe o bo. E mo. Hingke nwnwi ni husband khe. E mo. Hingke bwsala mo. Sini changya. Hello hila. Bo lachijak jak phuru. Iya khe nokha, omo khe lachijak. O, lachijak mani rok sai bo. Tini ni din belai belai khe tongthoka, hai khe rok. Hingke chini ama. Ama se chini boiler no mai bo, thaini khe duk ama bre. Kebini rwmani nuya lai, boiler se mai rwmani nuya man lai. Iya nokha. Ke muya tani phaimani to nukha na, tabuk khe swnamwi phunuknai norokno. Ekdom patla khe. Muya khe pura norom norom se chini. Moni mung tamo saimankhe nono kwtwi charwnai. O muya ni mung tamo? Ha, bwtwi sup sup khe chanai, chakhwi chanai, chanai teibo dal bai. Tasty tasty, chini oroni muya pura norom wngjak. Bahai se motom wngwi tongkha pura.